Ben tornati a questo nuovo, siamo di nuovo su Obbligo e verità, ciao all'entrata E salve a tutti ragazzi, ecco qua in un nuovo video oggi faremo la... Obbligo e verità, ciao all'entrata Bene, iniziamo subito Visto che il canale è scritto di qua che... Ecco, iniziate, gira la testa Gloriamo Dì, finché non ci finisse il gioco ti puzza il culo Ah, di no Alla fine del terraso ti puzza il culo Tocca a te Vale dai, che siamo giocati Canta mentre bevi, di nuovo Devi cantare? Prossima domanda Tocca a me Eh, la devo fare io però... Sì Fai Fatti, eh vabbè questa l'abbiamo già fatta prima, fatti truccare da un tuo compagno l'abbiamo già fatta Un'altra, devi pescare Ahia, smetti No, devi tirarla Questa che è? Fammi leggere Fai tre ruote di fila Ok Fortuna che è capitata a me E... Vediamo un'altra che fa tre ruote Io ho paura a farle qua E fai E un'altra che c'è qui E io ho tutti E io ti c'hanno i due obblighi Dio, ti capisco Eh Tocca a te E tu fai Vai Dai muoviti Mangia tanto Mangia tanto Bene, questo non lo faremo io ah si quello lì di armi aspetta che fa questo obbligo oh me devi portare me devi portare fin in sala su fin in cucina visto che dobbiamo andare a parcare ma guarda che finisce dammi te lo sai che abbiamo un canale di youtube tutte e due cammina a cavallo così si che bella ma io sono stanca tu a passare ciao